Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar video yián banaidde kissú dust ahbab, to foriso manúic ól añáre ikká ukiyar ikká tuar beli hoór, goto foóru añáre entu maincé fún gorí hoór, falana tuháiye tuáñre tuar, galagali gorér rastar moidde bibinno farmesi ólor samne. Te ítaralla beli ei jiníssan hoóidde, tuáñrare beci zalaiyé hoiyóre hoór beli maincóre, mufti sáb hoódde íba beci zalaiyé, CID ólor bol loiyóre, omuk fulic ólor bol loiyóre, sorkari pawar loiyóre. Tóile tuáñrare zalaiyé de ín honó giya hotá noó, misá hotá noó, yián hotá, asá hotá. Há, tuáñre kiyólla zalaiyé yián tuñí ze nohoór, toi yián óilde afsosor hotá. Toi zalaiyé de yiánor moidde honó ki nái. Ba ziyól tiyól giyé de eçé añár át no táileyo zuban to asé. Aññí tuáñrar hélaf boyan di, manúicore zulum goijjó de ín tuli dóijji, manúicore Háidrabador moidde ze Balapur Babanogoror moidde Rohingya ól giyé taráre noiya elzam lagai, ARSAr fuain, Alekinor fuain, ARSUr fuain hoiyóre dóri diyó, ba dóriyóre raitbór maijjó, sina sai sai beggúne maijjó, uñijjó, yar fore ziyólot fathái diyó. Hás gorí Sófarangor Ismail Tismail hoiyóre uggúa fuare, yar fore tinnúa maiyafua, uggúa burá maiyafuare dóriyóre raitbór zena goríyóre tuáñra ki goijjó? Hoçé ziyólot fathái diyó, juan duwá maiyafuare. Te aró oinno manúic ólore dami cékin goijjó, Latte Kuangor name biya cádir parmicon hoiyóre giya goijjó. To 2015-16 lóti 2021 foijjonto tuáñrare to dóriyóre ziyól diyé de. To Disemboror ahéri macor moidde, ahéri giyar moidde. To 2021or Disemboror 27 tarike gorí. Eto din moidde tuáñra zulum goijjó, yiánolla beli hotá hoó giyé. Te aññí to honikkáre dhorai de manúic no. Alhamdulillah, tuáñra zeçé tuar hoór eçé samne lag no fade, tuáñra dhor dai aiccé de no, samne yó zaiyum. Kissú gorí faille goríbar sáhos deháiba. Ar zodi no, to afiyotor sáñte táki to sailé bála gorí nize mare boi táikko. To toba goríyore, nomaz dua foriyore, maincóre zulum goijjó de ínor toba goijjó, buijjó né? Ar zodi no, tuáñrattú furuf táke, aññí tuáñrare zulum goijjí, nahókkor moidde, ettór moidde Balapurottú ók, Babanogorottú ók, tuáñra nize faro, ba maincór áte faro, furuf finiki, onlainor moidde saijjó, aññí Mufti Iliyas eçé giyar moidde así, Koksbazaror moidde así, toi corma foribó de, dhora foribó de, en honó kessú no. To subutor sáñte pec goijjó háli, háttú loiyé de, haré zalaiyé de, haré keén goijjé de, to ín. Ar noóile faltu hotá nohoiyó. Toi kiyólla giya goijjí, video ín beggín añáttu asé, giya yó asé, manúice ziíne ada, rocúnor thiañ, foicá háttú hodún loiyé de, ín PS or samne de video banailé, ín beggín ehóno asé. Ehóno haçi siriyóre bála gorí hefazot gorí raikké diya. Samne pec gorá foribó buli. Toi faltu ene goijjó né, bála ói zagói. Aijjó cómo asé. Juan hále bála óile beci sowab bóle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.